Alum bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, kơmơi kiăng pơdah tơlơi yet lĕ, dŏ ayŏng adơi kơmơi anai lu ră ruai kơ tơlơi hơdip Yuan, phrâo hrơi tơm brơi, jing hrơi tơm brơi kơmơi mơ̆ mă anai. Jing ayŏng adơi ta mơ̆ng dih anai ñu črông sai kơ bruă anai arăng mlưh hĭ kơ tơlơi hrăm ar kơ ñu pơit. Ñu pơư pơang ƀơi čar arăng lĕ hră ñu ban báo cáo thường niên ñu yâo. Ñu lĕ ƀơi lŏn čar Việt Nam lĕ riêng kơ dân tộc Tây Nguyên bản địa lĕ ñu djru biă mă yơh. Trước tiên lĕ ñu djru yơh thẻ bảo hiểm anai. Thứ hai lĕ ñu djru ƀơi kơ tơlơi trồng trọt. Pla cà phê, pla tiêu, ngă mơdê ñu sơ̆ tâo. Ƀu thâo đĭ pơyar ñu lĕ. Ƀu hmâo ƀing ñu anŭn, ană ƀuôn sang ta ƀu hmâo đĭ pơyar ôh. Anŭn yơh arăng lĕ kơ ñu anŭn, arăng lĕ kơ ñu anai. Abih bang tơpul mă bruă kơ ƀuôn gum tổ chức nhân quyền Human Rights anŭn lĕ tơpul mă bruă pơdah lu ră ruai. Pơ tơlơi đĭ pơyar hiư̆m pă lĕ. Kơ sang Đê hăng sang Yuan. Arăng lĕ kơ ñu. Anŭn ñu ka thâo lĕ kơ lĕ arăng anai. Sa lĕ, prăk UNICEF arăng brơi lĕ ƀu djơ̆ arăng phân biệt pô anai, ƀu pô dih ôh. Prăk UNICEF thâo chữ thập đỏ anai, thâo prăk arăng brơi toàn nước ta ƀiă brơi. Samơ̆ mơ̆ng anŭn lĕ ñu brơi công chức nhà nước đôč tui mă. Ană ƀuôn sang ta hmâo ôh. Tơ anŭn. Yua anŭn arăng liệt kê kơ danh sách kơ tơlơi vay vốn, tơlơi danh sách, tơlơi hrăm ar, ñu mă prăk mơ̆ng rơngiao kơnơ̆ng đầu tư tơ ñu đôč. Anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu hmâo đĭ pơyar ôh či. Anŭn kâo răk lĕ mơ̆ mơ̆ng kơ, kâo răk kâo mă wơ̆t video lĕ wơ̆t boh hră anŭn mơ̆, ñu yua hiến pháp anŭn, năm 1964. 64 dih. Hiến pháp anŭn truh năm 1992. Kơ tơlơi hiến pháp ñu yua bình đẳng dân tộc anŭn. Yua anŭn tơlơi anai tui ih ƀuh anai kơ anai, hiư̆m pă lĕ, yua hơget ñu huĭ ƀu brơi ôh ană ƀuôn sang ta đĭ pơyar lĕ. Samơ̆ luật arăng mơ̆ng rơngiao arăng brơi lĕ kiăng đĭ pơyar Việt Nam yơh. Yua hơget ñu ƀu brơi ană đĭ pơyar, tui ih ƀuh. Snăn kâo ƀuh mơ̆ tuăm tam ta sa sa ñu lĕ anŭn. Ñu mtô mblang. Mơdah ñu brơi anăk Đêga drei anŭn sa si anŭn tơlơi ngă ƀơ̆ng huă. Ñu tui si kâo ƀuh mơ̆. Anŭn lăng wĕ anŏ khu vực anăk Đêga drei ñu pia anŭn cơ sở hạ tầng. Cầu cống mơdah đường anai dih. Mơ̆ êlan bê tông anŭn nă, msĕ si êlan anŭn ñu pia anŭn quá trình. Nă, jang pia anŭn đei quá trình msĕ si anŭn sự đòi hỏi ƀuôn sang đei. Anŭn ñu ngă anŭn. Hlăm anŭn ƀuôn sang mgôp anŭn mỗi gia đình 5.000 hay 10.000 đóng góp. Pi tal dua anŭn ñu lĕ anŭn cái trồng trọt anŭn cái ñu pia, yua mơ̆ ñu ta ñu thâo pla trồng trọt. Tơdah anŭn, ih mĭn anŭn, tơdah mơ̆ ñu ôn đe ra ăt vẫn trồng trọt, mă thời buổi này, thời này pia thời 4.0 nữa. Nhưng mà ih kâo ka ƀuh mă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu msĕ si ñu mtô ñu pia huấn luyện, mơdah anŭn ñu pia tập huấn chuyển đổi cây trồng vật nuôi. Ƀu hmâo đe ôh. Ñu brơi vay, anŭn kơ anŭn vay, hình như là cách đây là vài chục năm này, tơmô năm 95 thì 0,5, 0,8 ñu vay. Hlăm anŭn ñu vay 5 triệu, 10 triệu đôč brơi vay. Đúng không? 5 triệu, 10 triệu anŭn, ti mơ̆ đủ ñu pia anŭn, ñu pia anŭn chuyển đổi cây trồng vật nuôi. Blơi vật nuôi, ñu vay mơ̆. Blơi anŏ rông rang tơ mơ̆. Ƀu mă. Snăn drei ƀuh anŭn, ih nao ih lăng đơ anăk khu vực anăk Đêga drei anŭn mơ̆ hĕ anŏ ta čăt jing mơ̆. Pơ̆k anŭn, sang, pơ̆k tĕ, sang tĕ đôč. Mơ̆ ƀiă đôč tơlơi kơ phát triển kinh tế kơ yua dah mơnuih mrâo anai. Ñu quá trình ñu pia anŭn, nỗ lực tơlơi uă kiăm tâo sa kâo pô anŭn dŏ ƀơi ăt tơm uă kiăm tâo mơ̆ ngă pơ̆k sang. Mơ̆. Čang anai hĭn anŭn nước xóa nhà tạm sa ti 40 triệu, 50 triệu mơ̆. Hlăm anŭn, sa si arăng đóng, gia đình ñu đóng góp vay prăk nhà nước lŏ thế chấp, lŏn sang lŏ jing 100 triệu thành 150 triệu. Tơm jing sa boh sang. Ƀiă êlâo tơ anai hlăm thŭn êlâo dih. Thŭn anai mơ̆n ñu nao tơ anŏ kơ čar Ih, hăng ao anŭn. Ñu mă nguồn ODA anŭn dŭm, nguồn arăng đầu tư. Brơi ñu pia anŭn ru ƀuôn sang. Ƀing kơnăp tap arăng jrô. Ƀiădah ñu tơm tơ ao ñu. Anŭn jih jang anŭn lĕ anŭn, kơnuk kơna anŭn ñu mtô mblang chuyển đổi cây trồng vật nuôi ñu huấn luyện ƀu ƀuh đôč. Lĕ djăp anŭn kơ prăk, lĕ tuh prăk anŭn won ñu yua tuh anŭn prăk ñu yua gơ̆t prăk ñu yua hơi chữ thập đỏ anai. Prăk UNICEF anai. Djru prăk ñu pơtuh anai kơ thẻ bảo hiểm anai yơh. Anŭn kâo pơmĭn lĕ thẻ bảo hiểm phrâo anai hă, thẻ bảo hiểm anai ñu dŏ anŭn tơlơi phiăn yơh, anai yơh. Ƀu djơ̆ prăk arăng riêng brơi kơ đảng, ñu prăk anŭn arăng kiăng giúp kơ mơnuih ƀuôn sang. Lĕ arăng thâo pơhiăp ƀơ̆ng anai, thâo blơi dram gơnam vật nuôi anai dih anai, xây dựng kơ ană ƀuôn sang čroh noh, jơlan ia, ƀôdah lu mta pui lĕ trĕk anai yơh. Samơ̆ ñu ră anai hiư̆m pă. Ñu ngă prai tơlơi ană ƀuôn sang ta ñu pơ̆, hnoh čroh hnoh, laih dơ̆ng prai hma ană ƀuôn sang ta. Ñu mă pui lĕ trĕk anŭn sĭ čar mơkŏn. Yuan yơh tĕ. Snăn kơ ƀuh anai, anai hộ gia đình thôn Chiêu. Ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên. Sang anai sang ama Juen, ih đuaĭ. Jing anai dôn ñu. Mkra brơi. Ñu mkra anai, sang ñu kơnuk kơna mkra. Djơ̆ ôh. Ană kơ mkra. Tức là ană kơ mkra kơ čô kơ mkra kơ dôn kơ. Anŭn ñu nao brơi mă 100 prăk đôč, 100.000 đồng đôč. Ñu chụp rup anai. Ñu mă. 100 đôč. Anai bằng chứng anai pia. Anai ñu dŏ mă sang anai ta ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên. Rơnŭk thai ƀuôn ƀuôn čăm kông leh tơngah anai ngă tai leh. Ñu anai jing mơ̆ mơ̆ ung sang djai leh. Ană čô kơ mơ̆ dŏ čăn gơ̆. Anai anai, ama Juen anŭn, ih đuaĭ anŭn, mkra pơpơk sang tơ. Djai tam, djai ană ñu anŭn, sa si anŭn, mơ̆ mah. Nah, ñu dŏ kơ tlôn sang ama Juen, ƀuôn Khit anai. Anai lĕ ñu pia anŭn xác thực. Mơ̆ mơ̆ lĕ kơnuk kơna anŭn quan tâm, yêu thương sĭ či ñu lĕ ôh. Mơ̆ mơ̆ ôh. Ơ, ñu lŏn pơtai anŭn lŏn ta dŭm čuk hek, dŭm min hek anai sĭ ƀơ̆ng hĭ lŏn ta ñu hiư̆m pă ƀu thâo lŏ kơ ană ƀuôn sang ta. Anai mah Leo, Y Kia. Yua lĕ mơ̆. Anai. Ñu anai adơi ama kâo. Adơi ama pơpĭn tăm yơh. Pơma pơpĭn anŭn tham gia, ñu pia tham gia anŭn mă bruă kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơ anŭn brơi mă 100.000 đôč. Pơkĭn jao sang kơ mơ̆ anŭn. 100.000 anŭn jing dua kơčŏk phê đôč jing. 100.000 đôč. Dua kơčŏk phê, phê hă anai 50.000 lah. Tơ ƀuh. Kơčŏk phê đen lah. Ñu luar đôč. Anai rup Tô Lâm ƀơ̆ng lĕ rơmô anai. 1,13 tỷ đồng. USD anai. Anai prăk anai. Việt Nam đồng. Snăn, tơ ƀuh. Anŭn tơ hưn dah anai ñu lĕ tơ djik djak ñu. Tơ lĕ blŭ ƀu djơ̆ ñu lĕ. Ñu tơlơi soh ñu, ñu găm hĕ sĕ si miêu anai. Eh lĕ anai, găm eh lĕ. Anŭn lah luă kơnuk kơna Cộng sản anai. Anŭn dŏng tơ ƀuôn sang ta tui nao mơ̆, tui nao mơ̆. Mrâo anai kâo bình luận kơ tơlơi kơ ñu pia anŭn bản sắc dân tộc. Kâo lĕ hình thức mặc đồng phục, sẽ có đồng phục anai, đồng phục anai. Bản sắc dân tộc anai. Cho ñu. Ƀiădah hlăm ƀu kŏ kơ anai nao tui hlơi kơnuk kơna Cộng sản. Ñu lĕ anŭn mơ̆ ƀuôn lang mơ̆ anai ñu lĕ anŭn arăng čem rông yơh, brơi lĕ mơ̆ ôn blơi dêh. Xin lỗi blơi dêh, eh seh blơi dêh. Luar. Anai kâo lăng anŏ bình luận anai. Ñu luar mơ̆ng ah, lĕ blơi dêh seh, kơ ƀuh blơi dêh seh ôh kơ dêh. Kơnuk kơna Cộng sản mơ̆ mơ̆ ru dêh ôh. Mơ̆ ƀu blơi dêh ôh. Ñu ƀơ̆ng dah hmâo, pơdjai dah hmâo lah. Mơ̆ hmâo djru sa mta tơkơt ôh ană ƀuôn sang. Anai đăm tui hlue ôh, kơnuk kơna Cộng sản. Tui hlue, tui hlue ƀuôn sang dêh ƀĕ. Đăm hmư̆ ôh. Yua anŭn mơ̆n wa, ih ƀuh leh kơ abih bang bruă kơnuk kơna Yuan anai ñu ƀu thâo nao ngă tah, hrơi tơm brơi arăng blưh hră tơ ñu arăng tŭ jum ôh, tơlơi tŭm hră mơar tơ ñu, kiăng hăng tơlơi ană ƀuôn sang hmư̆ tơ ñu. Yua anŭn ƀing tơpul ayŏng adơi ta dŏ čar tač rơngiao dêh lu hmâo bản báo cáo, hmâo sapăn bản báo cáo riêng kơ năm 2023 anai. Mơ̆ng blan 11, hmâo sapăn bản báo cáo ƀing ñu iâu tòa án hmâo mă hră. Mĕt wa ayŏng adơi ta dŏ čar Mi dih. Wăt ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ pơ Việt Nam dih, pơit tơ ñu. Pơit bản báo cáo kơ bruă tŭm sang tơi anai, tŭm tơlơi kơnăp tap, tŭm prăk vay vốn, tŭm ră pơdah abih lah. Yua anŭn hơnai lĕ arăng ƀu tŭ jum kơ bruă tŭm bruă kơ ñu ngă anai ñu iâu nao ký thường niên anŭn. Rĭm ñu ký thường niên anai ñu tuh kơ ană ƀuôn sang mă dân số ană ƀuôn sang ta ñu hộ nghèo cận nghèo ƀôdah hộ nghèo anai dih lĕ phát triển abih yơh. Samơ̆ arăng mă anai rup anŭn tăm arăng brơi anŭn dih. Jing anŭn hơnai arăng kiăng đầu tư kơ prăk anŭn, hội chữ thập đỏ anŭn arăng ngưng yơh. Arăng hmâo tŭ jum dah prăk anŭn dơ̆ng. Tŭ hơnai lĕ prăk UNICEF anŭn lĕ arăng tŭ brơi kơ prăk anŭn lĕ jing bệnh viện. Trong nước Việt Nam arăng tuh yơh prăk anŭn. Anŭn kơ ƀuh sa tơlơi yôm mơak mơ̆n. Kơ Yuan ênuk anai jing jăm năng ta anŭn ƀuôn sang tơ anŭn, mơ̆ 4.0 leh, tăm điện thoại, tăm jai thông minh leh. Jăm năng tơlơi ñu ngă anŭn arăng đối chiếu ƀu djơ̆ dih yơh. Ñu mơdăp. Phun dô anăk Đêga dêh mơ̆ thâo sang ôh, thâo sang yŭ, thâo sang ngŏ, djă điện thoại kơ thâo. Leh nao ƀơi lar, leh ƀơi Thái Lan kơ ƀuh, mơ̆ nao năm leh Thái Lan hŏ. Nao Sài Gòn kơ thâo mơ̆n kơnơ̆ng djru ruă đôč. Nao Tuy Hòa, nao Sài Gòn đôč mơ̆ thâo. Anai hĭn si arăng ƀing mơnuih mrâo anai ñu ƀu mluk si ñu lač ôh. Ñu mĭn ôh. Lu mơnuih tui hlue ñu. Ƀiădah anŭn tui hlue jai ñu hlơr ih rah đôč. Jai ñu hơ̆k mơak đôč, jai ñu ăn nhậu đôč, yua lĕ hrơi thâo rơdê ñu đŏk. Nao dơr mă lăn lăn ta, lăn ta mơ̆n. Anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi tôm klôm ñit ñu kơ ƀuh tơ kơ trôn hyu hă, ñit ñu gah Krông Pa anai yơh. Dlê prŏng. Jơlan lu, jơlan mơ̆ tơlơi jơlan dlê kơ mrŏng ai yơh. Gah ƀôn Nu, A Nu B, tơlơi kơ trôn nao khu kơ tih anŭn gah ƀôn Teng, ƀôn Pưng, ƀôn Teng lu lah. Dlê kơ mrŏng prŏng hơnai Yuan čiêm abih yơh. Yuan ƀu hmâo lĕ, ƀu hmâo lĕ, Yuan kăng mơ̆n anŭn črê pê ta ƀing thâo djă dlê anai yơh. Ta hmâo djă dlê ñu kăng abih mă mơ̆ng jơlan truh kơ čư̆. Mă mơ̆ng čư̆ ñu kual abih mơ̆ Yuan hơnai. Yua anŭn ană ƀuôn sang ta lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip tơ̆ng ta mĕt wa. Tơdah ƀu hmâo miêt, ƀu hmâo wa, ƀu hmâo ayŏng adơi tŭ čăt ngao. Ta lĕ thun anai ta tŭ abih yơh. Hơnai ñu tuh kơ ma túy ñu ngă ană ƀuôn sang ta anai. Anŭn mơ̆ng anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng ƀôn sang, mơi mơdah ƀiă tui ayŏng adơi kơ mơi tlaih čun. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơdah lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi pơhing grăp hrơi mông. Kiăng ană ƀôn sang thâo ƀuh, kiăng ană ƀôn sang thâo mưn kơ abih bang bruă kơ tơlơi Yuan anai tŭ ƀlŏr kơ ta pô. Bơni abih bang.